Abang campak, ndak nampak dah, Bang, lah. Salah. Kalau pacah ulang baliak. Kalau tipak di diri Angku Limo sarato dek Umi ko samano ado bana izin balayia, tapi pulau nan ka dituju tu nan tak ado. Tapi balayia kat Datuak Arak jo. Nah, selamat datang mah bak kito mah Datuak Pahlawan dari Pahlawan. Makonyo angku ka balayia, biduak lai pandai tiduak tuan ai di layo kini, layo kini. Hanyo ko indak jadi, pulau mana tiaro sajo tuan ai. Lai tibo di Batu Batuang, iya, iya, Gusti lai datang Tuan lai di Patangan minyak di dayuang, bampek dek galomai, amai di manyukin. Dari mamak kito Barato Pahlawan di Papanjang. Nan partamo, ucapan salamaik bagurau dan salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan datang di Kafe Pajar 027 Terminal Lombok pado malam ko, dan istimewa kapado mamak-mamak dunsanak-dunsanak kito nan sadang mandanga siaran langsuang malalui Tungku Tigo Sajarangan. Yo, salamaik bagurau salam sutuah, kateh nan di tangah ko gak salah buai. Lai datang Datuak Pahlawan, oi. Samo barau samalam ko Tuan lai di mayo kini, layo kini. Inalahnya sulua ko padang, oi. Kamalalah, kakak di bawah Tuan